Itu bosti te buhibole ase koile toh, hey, hey, hey. I am HIV positive. Itu bukhi kene buhibi. Bosti manu sob ke bi janibo dibi. Tumi logote itu bia bimar thaka toh. Hoi. Doctor sahab, aise na? Mohan sob apni ke rukhi thaka ase. Doctor sahab, okay. Doctor sahab, itu manu apnar la samne te ahile bi na, apni tai la samne najabi de. Tai ke nochubi. Tai logote bimar bia tu ase. Ha? Jodi tai apni ke chuise, samne te aise koile, itai la bimar bia tu apni ke bi lagi jabo. Najabi. Are, apni khan etu ki kuri ase etu? Etu tu thik nohoi to. Ami khan tai ke chua pra, eki logote khila pra, eki logote bhat kha pra, nohoile bi, juntu muchor tai ke kamrise, utu same muchor pra ami khan ke kamrile, etu khan pra HIV bimar tu nalage de. HIV bimar lagibole khali charta rasta ase. Number 1, protection nalagai kena sex kurise koile to lagibo. Mane, jodi apni khan HIV positive thaka khan ke protection nalagai na sex kurise koile apni khan bi HIV bimar dhoribo. Itu karne multiple partners narakhibi na. Shadi nohoa agete bia kam nokuribi na. Number 2, HIV positive thaka khan laga needles aro syringe tu share kurina use kurile, mane biji, apni khan ke bi lagibo to. Ajikali tu jawan chokra chokri nohoi kena sob manu sunflower drugs tu khabole eman mon, nasha bostu tu khabole mon. To, itu la adat te, apni khan drugs kha time te poisa nai. Biji needles khan share kuri kena use kura time te, najani kena HIV positive thaka khan la apni khan lagaise koile to, apni khan ke bi HIV positive hoi jabo to. Number 3, mother to child. Jodi HIV thaka ama ekta precautionary measures noloi kena bacha jonom kurile, bacha bi HIV positive hoi kena jonom kuribo. Itu karne ama khan, apni pregnant ase koile to, jai kena hospital jai kena HIV test kuribi. Ama ekta pregnant ase koile, apni jai kena HIV test kuribi. Apni HIV positive thakise koile bi, doctors khan, counselor khan pra precautionary measures loi kena apni bacha jonom kurise koile to, bacha to HIV free hoi kena jonom kuribo to. Number 4, ghor manu ase, tara tari ase, china jana manu ase koina khun nolobi de. Jodi najani kena HIV positive thaka la khun loise koile apni khan ke bi lagibo to. Itu karne licensed blood bank khan te pra jai kena khun lobi. Itu ase charta rasta HIV lagibo laga. Aro na, ekta kotha, apni khan bhal lagibi na lagibi, HIV tu ami khan laga chuka te bi punchise de. Nagaland te bi HIV cases bishi hoise. Aro sobse asurit kotha tu, HIV bimar pra nohoi kena, inika discriminate kura pra bishi ke morai di ase. Itu tu sorom kotha ase to. Jodi tai khan pra ami khan la opor te discrimination case tu file kuri dise koile,